Maske foun maibé Federasaun Rugby Timor-Leste hala'o ona kompetisaun ba dala rua, hodi habelar juventude sira-nia talentu no mentalidade hodi prepara daudaun ba jogu internasionál. Tersa-feira ne'e, Prezidente Federasaun Rugby Timor-Leste, Pedro Monteiro hateten, Federasaun Rugby estabelese iha tinan kotuk ho modelu oin-tolu, ida uza kadeira roda, ida seluk maka rugby touch, no ikus mak rugby tackle. No ho kompetisaun ida-ne'e, bele suporta di'ak liután rugby Dili, hodi akumula joven sira iha Timor laran tomak, prepara sira ba kompete iha jogu internasionál sira. Nia espera ba futuru joven sira bele envolve di'ak liután iha desportu ida-ne'e, no daudaun ne'e atleta rugby Dili nian hamutuk 60 resin ona. Aleinde ne'e, Federasaun Rugby mós buka hela parseira balun atu ajuda ekipa rugby Dili atu oinsá mak bele ba rejistu iha CDTL no MJDAC. So, rugby, Federasaun Rugby Timor-Leste nia ezisténsia, ami komesa tinan kotuk, training na'in-rua. Ida wheelchair rugby, rugby kursi roda ne'e. Ida tan mak rugby ida-ne'e. Ida agora ami kompetisaun hela ne'e, ne'e touch de'it, la'ós ida tackle ka riba malu sira. Ne'ebé ohin kompetisaun primeiru ba rugby ne'ebé durante treinu ne'e, liuliu introdús ba player sira rugby Dili, khusus joven sira Timor laran, terus liuliu player sira ne'ebé Dili. Ne'e mak ami realiza kompetisaun ne'e. Ohin partisipante sira hamutuk husi ARMS ka RMS, terus player sira husi Austrália nian, terus husi internasionál, hamutuk ho Dili Rugby sira. Kompetisaun ida-ne'e primeiru, ne'ebé liuliu joven player sira ne'ebé ami treinu ne'e, ne'e mak sira mak agora hamutuk ho espesiál sira, kompete hela, ne'e jogu amizade de'it. Espera katak ba oin, ko'alia envolvimentu, ko'alia joven sira ne'ebé Timor laran, bele envolve di'ak rugby. Ida-ne'e preparasaun ka introdús desportu foun ne'e. Ne'ebé espera loos ko'alia sira bele mai hamutuk ho ami, treinu, halimar, depois dala ruma iha futuru, bele dezenvolve liur. Ne'ebé ami preparasaun ne'e, espera se ami prepara ho di'ak, ami sei bá joga iha ASEAN Games. Mais ou menus, tanba joven sira-ne'e maioria estudante, no balun. Entaun, dala ruma mai, dala ruma treinu mai 30, 40, ka, maibé ami kompostu kuaze 60 e tal. Ne'ebé mak loron treinu troka malu, balun tempu ida mai treinu, balun kuandu paru, mai. São rasik seidauk, tanba agora treinu hela. No liuhusi kompetisaun ida-ne'e, ne'e primeiru nian, depois ami organiza ka ami tuur hamutuk hela oinsá bele ami husi kompetisaun ne'e kada fulan. Entaun, liuhusi ida-ne'e, ami bele haree ka bele selesiona kolega sira ne'ebé bele bá jogu. Agora daudaun federasaun rasik buka hela parseria ka jogadór sira ne'ebé hakarak ajuda rugby Dili. Depois, ao mesmo tempo, prosesu hela oinsá bele rejistu iha entidade, rejistu iha notariadu. Iha Dili bolu rugby ka Dili Rugby, ne'e rugby ida loloos ne'e. Depois iha wheelchair rugby, ha'u-nia ne'e kolega sira ne'ebé ema ho defisiénsia, kursi roda, ne'ebé dala ruma tinan-tinan ami hala'o iha Dom Bosco, rua ne'e dala ida, tinan kotuk ami hala'o. Entaun, ami konvida sira, sira tinan antes ne'e iha tiha ona. Ne'ebé kuandu kolega sira husi sorin, entaun sira mai joga, kolega sira wheelchair rugby Dili ka sira wheelchair rugby Lafaek. Entaun sira bele. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.